masih kerja-kerjani jok-jok kami di son jumulahan marsasdawi molotumpi arong akka hata ng pangalahon namin na orang lobi saya berparbuati ma arohamuna amat tarajay naktara suripada jok-jok kami di son hamyak ka pengurus ni Seturi Parmasati ima diulat ta sadarion peringatan 40 tahun berproduksi dan alapan madugot na ditaruh botari nahok di boda na sumarlaw bota nung ngarohamu mengadusi gok kondok jauh nami membuat ugasan muna marhite-hite kondak sa bangunan Mulai tema amang perwal kunci dan nami baru halu kualangan nami di dokter nami coba amang perwal kunci nami ulun nanti nusanapan nanti mumpahan ni amat kana berdua Bison amang kurang kasusutong takas ko di pasahat kamu umaku menjadi kademuna perbuiti baliw punta na berjuluk ima toksi hutonota siap budi ima nataba masa di pernakok ni mata ni Aryo asi matong rohani punta na berdua di mata nakok matong di hamung karborasa nakok hasangapon nakok hagadion tujuan ni Aryo asa amang bertara guru nahudul di batuan nahon jala perindahan nasi sukloho perlopan na tawo so nilok konstitusi ma manat unang tartut naget unang tartutup manat unang tarlung mardongan donauli marangkop donauli mardongan donalinggan siakup nang nauli siakup sama nomor dalan silongan so nahudul sama silongan so nomor dalan asa takas menuju purba cuma kata sembah jarion marlas dirohan lima nong jong puan nami 40 tahun mulai dari permasalahan asa lalu di paso-paso di belakang jala di Palome aulang tak di jala ualang dalikan majalaya dari dek setuju anak nak bertahi jala ulu walang nama mertua Surema hita di Paroro napa toluon di panggiluan nami tahu dua baik punguan di Seturi Parmasahati pau 40 tahun to asimat kang rohani manta di bata diului na pangidonmu diului tamyangmu daun na solomoni roha sa perbaru suak songoni nak sa partobyon asa jumpang songon dong na dua lomak main na siljuak lomak so binabuan tuktu dia betong mangalaka pilompar di Seturi Parmasahati saya disiwa na botan pas dia pas samotan amak kasunod nami leong kamujo partikia Tuhan asa hubuan tami joy masih bidulin si bidugoltang dalam doni lehe nak tomat tadi batang naso maralo tupatik naik dang manortor ke pihak musuh martangitan yang mahita anok pe upasahatan panortor tuhamu
alu-aluhom majo tua mata debat. Alu-aluhom mau se tua mata raja inata suribada do siluan situan na torop na dong dingananon. Alu-alu ma tusaran de punami permasati seturi asang giat marsahala sudia kapoparanna tujulonon. Jalon nami matong marmula do naringgan marmula do hanguluan sonya dat hatani sido tua syajur mula-mula syajur mula kopa perbulan nijolma harun nabisu do akan apistan Mola tema amang parul koci. Asa marsobahami tu akar aja do inata soribada nali lulun. Bae majo godang soba-sobai. Itu kamau ane. Seturi permasati terlebih masih de ruas pembantu kepunani seturi permasati dia pengambil dia perhorasan ni pas-pasan itu kota kali sudah baik juga kota menjadi dari semua kita digorong
Iman do buah gondang siap kita